Amanger o Yisu na jak ajak, onoki nüngdaker tashi nok atsütet, ne dak amanger, ne dak amanger. Hi! For the first time, asenok virtual Vacation Bible School agütsüba lir. Aser iba Vacation Bible School ji January 4 to January 8 agitsü. Anungji asenoki item videos tem reprangtsü, Vacation Bible School videos tem reprangtsü asoshi asenoki www.dabaarogo.org nung iba website nungji asenoki angutsü. Anungji asenoki item anogotem mark sayur iba website ji reprangtsü asenoki mamatokli. Iba Vacation Bible School nung station balala lir, adventures balala lir. Aser mezüngbuba station ji Sing and Play Express! Bible Memory! Choo Choo! Interesting Play and Kid with Cinema! Bible Adventures! Imagination Station!